Аҳабла ҿыц аҟны лассы иаадыртраны иҟоу ахәыҷбаҳча аччаԥшь иаднакыларц алшоит 300-ҩык ахәыҷқәа. Иара зынӡа 12 гәыԥ рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рахьтә аԥсуа гәыԥқәа 10, ҩба аурыс гәыԥқәа. Иахьазы ара аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп аусурҭа ҭыԥқәа реиҿкааразы, аха зегь реиҳа ихадароу уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы ианылараны иҟоу ахәыҷқәа рааӡара иахьа знапы ианырҵо ааӡаҩцәа ирымоу азыҟаҵара ауп. Убри аҟынтә Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аспорти аҿартә политикеи аминистрра аԥшьгамҭала Аҟәа аҵарадырра аусбарҭаҿы имҩаԥган аҳабла ҿыц аҟны иаадыртраны иҟоу ахәыҷбаҳча ахь ааӡаҩцәа ралԥшааразы аиҿцәажәара. Аиҿцәажәара ҵакыс иамоуп хықәкылатәи аусуразы ианаало ааӡаҩ иалԥшаара, уи ихаҭара аилкаара, ипрофессионалтә знеишьа азгәаҭара. Уи азын аҵарадырра амаҵ азызуа аспециалистцәа злахәыз акомиссиа аԥҵан. Иҳәатәуп ааӡаҩыс ахәыҷбаҳчаҿ аусуразы 105-ҩык арзаҳалқәа шырҩыз, урҭ рахьтә 31-ҩык роуп занааҭла ашколқәа ранӡатәи аҵара иалгаз, егьырҭ еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла еиҳау аҵарадырра змоу роуп. Аҟәа аҵарадырра аусбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиа излаҳалҳәаз ала, арзаҳалқәа зҩыз рахьтә даара имаҷуп хықәкыла ахәыҷбаҳчаҿы аус зухьоу, урҭ реиҳараҩык ҿыц аҵараиурҭақәа ирылгаз макьаназ ԥышәа дук змам роуп. Аиҿцәажәара мҩаԥызгоз акомиссиа алахәцәа арзаҳалқәа зҩыз зегьы аӡәаӡәала иҩнагалан ирацәажәон, еилыркаауан избан ааӡаҩ изанааҭ залырхыз, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҿы ааӡаҩыс иҟаларц зҭаху ихымҩаԥгашьа, ахәыҷы иааӡараҟны иарбан лагала ҿыцқәоу, еиҭакрақәоу иахәҭаны ирбо иазҵаауан. Убасгьы еиҳарак иацклаԥшуан аԥсуа гәыԥқәа рҟны аусура иалаго рбызшәа ацқьара. Дарбанзаалакгьы ауаҩы занааҭк алзхыз изанааҭ ахь даннеиуа дазыҟаҵазароуп профессионалла. Ҳҳәынҭқарраҿы ҿыц аԥсахрақәа ҟаҳҵоит, ареформақәа ҟаҳҵоит ҳәа ҳҳәазар, иахьа зус бзианы издыруа, дара ирдыруа аус ахь иадыԥхьалалатәуп. Нас ауаҩы иара иус азнеишьа идыруазароуп. Аԥсуа гәыԥ ахь инаҳашьҭуа ибзиаӡаны аԥсшәа лдыруазароуп. Илдыруазароуп ахәыҷ иааӡара аметодқәа иҟоу. Абри ибзианы длааӡоит ҳәаны лнапы дануҵартә дыҟазароуп. Ҳара убыс еиԥш ҳгәы иҭоуп, аҵара аминистр аҟәшақәа рыҟны абаза ҟаҳҵоит, електронтә база. Иахьа ауаҩы ааӡаҩ џьара даҭахызар, абра ҳнахәаԥшны уи азыҳәан арзаҳал зыҩхьоу, иазыхиоу ауаа есымша ахәыҷбаҳчақәа роума, ашколқәа роума, аколлеџьқәа роума, зехьынџьара абас аусура иазыхиоу, ззанааҭ здыруа релектронтә база азырхиара ҳаҿуп. Аминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, аԥхьаҟагьы аҵарааӡара иадҳәалоу аусбарҭақәа рахь аусура ирыдыркылало зегьы ас еиԥш аиҿцәажәарақәа ишрыхрыжьло, уи ари ахырхарҭаҿы алҵшәа бзиақәа раашьҭра алнаршоит. Амра Џьынџьалԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.